ДОСААФ-ы цӕгатирыстойнаг хайады цӕуы хъахъхъӕнынадон дзыллон куысты мӕйон. Баст у организацийы архайды 92 азимӕ. Дыууын ӕртыккӕгӕм январӕй дыууын ӕртыккӕгӕм февралмӕ арӕзт цӕудзысты алыхуызон мадзӕлттӕ. Баст уыдзысты фӕсивӕды патриотон хъомыладимӕ. Уымӕй уӕлдай ма ацӕудзысты практикон ахуыртӕ, скӕндзысты фембӕлдтытӕ сӕрмагонд къордты хӕцджытимӕ дӕр. Бӕлвырддӕр ацы темӕйыл аныхас кӕнынмӕ абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам ДОСААФ-ы директор Хъантемыраты Барисы. Барис, дӕ изӕр хорз. Де изӕр хорз. Бузныг нӕ студимӕ нӕм кӕй саккаг кодтай. Дӕ хорзӕхӕй, радзур-ма нын, ДОСААФ-ы хъахъхъӕнынадон дзыллон куысты мӕйон цӕимӕ баст у, куыд цӕуы ӕмӕ дзы чи архайы? Уыцы традици иумӕ дыууӕ азы нӕ цӕуы. ДОСААФ-ы райгуырӕн бон райгуырӕн бон нымад у дыууын ӕртыккӕгӕм январь ӕмӕ дыууын ӕртыккӕгӕм январь дыууын ӕртыккӕгӕм февралмӕ уыцы иу мӕй мах ӕй зонӕм дыууын ӕртыккӕгӕм февраль дӕр стыр бӕрӕгбон у раздӕр советон арми фсады бон уыди ныр та бӕстӕйы хъахъхъӕнджыты бон зӕгъгӕ афтӕ схуыдтой ӕмӕ уыцы мӕй раззагӕй патриотикон куысты архайын хъӕуы Афӕдзы дӕргъы, алы бон дӕр. Фӕлӕ уыцы мӕй вӕййынц ӕппӕт фылдӕр алыхуызон хабӕрттӕ, цӕмӕй фӕсивӕдӕн, ӕрмӕст фӕсивӕд нӕ, фӕлӕ не хсӕнад сӕ цӕст фылдӕр бадарой мӕнӕ уыцы куыстыл, патриотикон куыстыл. Архайынц дзы алыхуызон хуызты, зӕгъӕм, фембӕлдты. Бӕлвырддӕр ма нын радзур, кӕимӕ цыд фембӕлд ныридӕгӕн ӕмӕ цӕуыл? Иу фембӕлд нын уыди уыцы мӕйоны райдайӕны. Махмӕ уазджыты уыди Уӕрӕсейы хъӕбатыр Дмитрий Разумовскийы фсымӕр Максим, йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр, ну, Ирыстоны цӕрджытӕй зонынц, йӕхӕдӕг дӕр архайдта Беслӕны хъӕуы Уыцы операцийы мидӕг цалдӕр цӕф фӕци, ӕртӕ цӕф фӕци, фӕлӕ цауӕн табу дзӕбӕх, дзӕбӕхӕй раирвӕзти, фӕлӕ йе фсымӕр мӕ мадӕс лӕппуйы фесӕфтой уыцы операцийы мидӕг. Мӕ гӕнӕн куы вӕййы мӕ амал уыд ӕрбацӕу Ирыстонмӕ, афтӕ йӕхӕдӕг афтӕ загъта уыцы фембӕлд дӕр, Ирыстон у мӕнӕн мӕ дыккаг хӕдзар, мӕ ирон адӕм та мӕ дыккаг бинонтӕ, зӕгъгӕ. Мӕ фӕсивӕдимӕ фембӕлди. Фыццаг фембӕлд нӕу йӕ визитты мидӕг раззӕгъгӕ, фӕлӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ махмӕ ахуыр чи кӕны, ДОСАФ-ы курсанттӕ, фарон мӕнӕ десантмӕ арвыстам лӕппутӕ, уыдон дӕр раздӕхтысты. Стӕй мӕнӕ нӕм цы сывӕллӕттӕ архайынц, уыдон ӕрбамбырд кодтам, дыппӕтӕй уыдысты иу дӕсмӕ ссӕдзы, ӕвӕццӕгӕн, иу дӕсмӕ ссӕдзӕй. Ӕмӕ Алкӕмӕн дӕр уыди цыдӕр фарста. Кӕмӕн йӕ дарддӕр ӕфсады, мӕнӕ зӕгъӕм, ӕфсадӕй чи рбаци, уыдон дарддӕр контрактмӕ цӕуынмӕ хъавынц, мӕнӕ сывӕллӕттӕ чи сты, уыдон ӕртӕккӕ райдыдтой сӕ цардфӕндагыл хъуыдыгӕнын ӕмӕ бирӕты фӕнды сӕ фидӕн сбӕттын армийы службӕимӕ. Ӕмӕ йын бирӕ фарстатӕ радтой разӕгъгӕ ӕмӕ уыцы фарстатӕн ӕнӕуый хуымӕтӕг лӕг куы фӕдӕтты дзуӕппытӕ, кӕнӕ, зӕгъӕм, милицӕйы кӕнӕ армийы кусӕг, кӕцыйы ничи зоны, уый иу хабар у, фӕлӕ Максим Разумовскийы хуызӕн лӕг дӕ цуры куы бада, уӕд йӕ ныхӕстыл разӕггӕ адӕймаг тынгдӕр ӕууӕнды. Ӕмӕ тынг бирӕ фарстатӕ, суанг мӕнӕ фараст аздзыд лӕппутӕй ӕмӕ ма хистӕртӕ дӕр чи сты, се ппӕт дӕр равдыстой, мӕнӕй бамбарын кодтой, уыцы фембӕлд хуымӕтӕг нӕ уыди уыдонӕн, фӕлӕ тынг вазыгджын уыди. Дыууӕ минутдӕсӕм азы кӕрон нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин бабар кодта патриотон хъомылады тыххӕй ног программӕйыл бакусын. Мӕ раст зӕгъгӕйӕ та патриотон хъомыладмӕ нӕ республикӕйы хицауад дӕр здахы сӕрмагонд цӕстдард. Барис, дӕумӕ гӕсгӕ, ныридӕгӕн фӕсивӕды патриотон ӕмбарынадыл фыццаджыдӕр чи хъуамӕ бакуса? Ну, Уӕрӕсейы бирӕ уынаффӕтӕ рахӕссынц нӕ хицау афӕдзӕй-афӕдзмӕ, фӕлӕ разӕгъгӕ махмӕ Ирыстоны уыцы куыст иу бон дӕр не рлӕууыди. Уымӕн ӕмӕ ӕз уыцы куысты афтӕ лӕмбынӕг кусын 10 азӕй фылдӕр, ӕмӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ Ирыстоны нӕ хицауад уыцы фарстамӕ кӕддӕриддӕр кастысты тынг, тынг лӕмбынӕгӕй ӕххуыс нын алкӕддӕр кодтой, ныр рӕстӕджы дӕр у. Фӕлӕ хицауад цыфӕнды уынаффӕ куы рахӕсса, цыфӕнды ӕххуыс кӕна, ӕппӕты фыццаг бинонтӕ куы нӕ сахуыр кӕной ӕмӕ сывӕллонӕн куы нӕ бамбарын кӕной йӕ райгуырӕн бӕстӕ, йӕ адӕм, кӕцы цы адӕмы хсӕн цӕры, уыдон ӕцӕгӕй куы нӕ уарзай, мӕнӕ ныхасӕй нӕ, фӕлӕ мӕнӕ йедӕй компьютеры йедӕй фысгӕй нӕ, фӕлӕ дӕ зӕрдӕйы сӕ куы нӕ уарзай, нӕ, уӕд дӕ бон дӕхи патриот схонын нӕ уыдзӕн. Арӕх мӕ бафӕрсынц, патриот, патриот, патриот чи у, зӕгъгӕ. Уый хӕстмӕ чи фӕцӕуы ӕмӕ ӕрмӕст мӕнӕ хӕсты мидӕг чи равдисы йӕ хъӕбатырдзинад, ӕрмӕст уыцы адӕм не сты. Иу хатт ма зӕгъын, Хуыцауӕн табу хӕстӕй хызтыстӕм, бынтон хызт нӕ, фӕлӕ уӕддӕр хызтыстӕм. Фӕлӕ мӕнӕ алы бон дӕр царды мидӕг дӕ алы фарсы адӕм цӕрынц, нӕ, цӕмӕй сын се хсӕн чъизи ныхас, чъизи ми ма кӕ. Дӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ дӕр де гъдау, дӕ фыдӕлты намыс ма фесаф. Уый у, уый у патриот, ӕцӕг патриот. Ӕмӕ адӕймаг йӕхи рӕсугъды дауджынӕй куы дара, нӕ, уӕд уӕд мӕмӕ гӕсгӕ уӕд иннӕ хабӕрттӕ дӕр бирӕ ӕнцондӕр кӕны. Ӕмӕ уыцы ӕгъдауыл фыццаджыдӕр адӕймаджы сахуыр кӕнынц йӕ бинонтӕ, йӕ хистӕртӕ. Уыдон ын куы нӕ бацамой, куы нӕ бацамоной, уӕд скъолаты йедтӕ дӕр ницы бакӕндзысты. Фыццаг бинонтӕ, уый фӕстӕ скъола, уымӕн ӕмӕ сывӕллон йӕ фылдӕр рӕстӕг скъолайы арвиты. Мӕ йын уым куы нӕ амоной уыцы хъуыдытӕ, уыцы гъдӕуттӕ, уӕд дарддӕр семӕ зын вӕййы. Ӕмӕ цалдӕр азы размӕ мӕнӕ уыцы перестройка, уыцы ныхары перестройкӕ тетты фӕстӕ ахуырады мидӕг мӕнӕ воспитание, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, хъомылад, нӕ, уый фарс аппӕрстой. Мӕ загътой, ахуырады мидӕг мах хъуамӕ кӕнӕм ӕрмӕстдӕр ахуыр. Ӕмӕ йӕ мах ӕртӕккӕ уынӕм, цӕмӕ ӕрцыдыстӕм, уый. Ӕстдӕсаздзыд лӕппутӕ ӕрбацӕуынц, кӕцытӕ хъуамӕ ацӕуой ӕфсадмӕ, нӕ? Ӕмӕ сӕ ӕппындӕр бирӕтӕ сӕ фылдӕр нӕ фӕфӕнды ӕфсады службӕ кӕнын. Кӕнӕ Уымӕ гӕсгӕ цӕмӕ рауайы афтӕ? Уымӕн ӕмӕ сывӕллонӕн цы йӕ райгуырӕн бонӕй цы зонд бавӕра йӕ сӕры, нӕ, уыцы зондимӕ дарддӕр цӕры. Ӕмӕ уый, уый фӕстӕ тынг зын у аивын. Бон-изӕрмӕ нӕма телевизорты йеддӕмӕ ӕркӕсут. Ӕхца ӕмӕ мулчы кой йеддӕмӕ ницы кӕнынц. Дӕ цард, кӕддӕ дӕ цард саразын фӕнды, уӕд хъуамӕ ӕхца куса, ӕхца, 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 ӕндӕр дзы ницы и. Ӕмӕ адӕймагӕн, уӕд ма йын ахӕм сӕрызондимӕ куы уа, нӕ, уӕд ма йын цавӕр райгуырӕн бӕстӕйы тыххӕй исты бацамондзӕн, йӕ цард никуы ратдзӕн, никуы ацӕудзӕн. Уымӕн ӕмӕ мах нӕ фыдӕлтӕй, нӕ фыдӕлты фыдӕлтӕй хъал стӕм, мӕнӕ ацыдысты мӕ бахъахъхъӕдтой нӕ, зӕгъгӕ, нӕ, фӕлӕ уыдон цардысты ӕндӕр рӕстӕг. Махӕн нӕ хистӕртӕ ныууагътой сӕ бинонтӕ, ӕртыггай, цыппӕргай, фӕндзгай сывӕллӕттӕ ныууагътой, ай иннӕмӕ мӕ сыстадысты мӕ сӕ хӕс фидынмӕ ацыдысты. Уыдон ацыдысты хцайы тыххӕй, нӕ, исчи сӕ тыххӕй татардта, нӕ, сӕ хъомылад ӕндӕрхуызон уыди. Мӕ уыцы хъомылад мах фӕстӕмӕ куы не сног кӕнӕм, нӕ, уӕд нын дарддӕр тынг зын уыдзӕн раззагӕй. Ӕрыгон фӕсивӕды уавӕр аивыны тыххӕй ныхас кодтай республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ парк Патриоты тыххӕй. Уый тыххӕй дӕр ма нын фӕбӕлвырд кӕн, цавӕр парк уыдзӕн ӕмӕ дзы йӕ бон кӕмӕн уыдзӕн? Уӕрӕсейы хицауад рахастой дыууӕ-ӕртӕ азы размӕ рахастой иу иннӕйы фӕдыл цалдӕр уынаффӕйы рахастой, цӕмӕй регионты уа парк Патриот. Уый фӕстӕ рахастой уынаффӕ лагерь Авангард. Авангард у именно дӕсӕм къласы цы скъоладзаутӕ ахуыр кӕнынц, хъуамӕ алы скъоладзау дӕр закъонмӕ гӕсгӕ уыцы закъон иумӕ дыууӕ боны уже ӕвӕццӕгӕн иу 15 азы кусы уыцы закъон. Цалынмӕ фондз боны сбортӕ, ӕфсӕддон сбортӕ нӕ ацӕуа, уӕдмӕ ЕГЭ-мӕ дӕр хӕстӕг уадзӕн нӕй. Фӕлӕ гӕнӕн ӕмӕ амал нын нӕй, уымӕн ӕмӕ ахӕм базӕтӕ нын нӕй Ирыстоны. Ӕмӕ уыцы сывӕллӕттӕ кӕм сахуыр уой, уыцы сбортӕ кӕм арвитой, уый сын нӕ иуӕй-иуты баласынц мӕнӕ ӕфсӕддон часттӕм, нӕ, мӕ сын равдисынц, мӕнӕ ай у танк, ай та у салдат, мӕ сӕ ма сӕмхӕццӕ кӕнут, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мӕнӕ куыд ӕмбӕлы, уыцы программӕмӕ гӕсгӕ сӕ ничи ахуыр кӕны. Ӕмӕ уыцы программӕ цӕмӕй ххӕст кӕна, уый тыххӕй Уӕрӕсейы хицауад загътой, алы регион дӕр хъуамӕ уа лагерь «Авангард», зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы патриоты хабармӕ куы ркастыстӕм мӕ авангардмӕ, стӕй ма дзы ис юнарми. Ӕмӕ хицауадимӕ цалдӕр хатты фембӕлдыстӕм ӕмӕ загътам, Ирма, райсом иннӕ уынаффӕ, иннӕ бон ноджыдӕр, мӕ сӕ иуылдӕр иу ран скӕнӕм. Мӕ бауынаффӕ кодтам, цӕмӕй уа республикӕ иугонд центр. Уым уыдзысты патриотӕ, авангарды иуылдӕр, уыдон сты, уыдзысты ДОСАФ-ы. Ӕмӕ районты та, алы район дӕр равзӕрстам скъолаты, кӕцыты фылдӕр фадӕттӕ ис, цӕмӕй уыцы районы центртӕ скӕнӕм, зӕгъгӕ, нӕ. Ӕмӕ ахӕм центртӕ уыдзӕн, ӕмӕ цалдӕр къӕпхӕны. районы цӕрджытӕ, скъоладзаутӕ уым ацӕудзысты, фӕлӕ уӕлдӕр къӕпхӕнтӕ мӕнӕ зӕгъӕм хӕцӕнгарзӕй ӕхсын, хӕдтӕхӕдӕгӕй атӕхын, парашютӕй сгӕпп кӕн, уыцы уавӕртӕ та стыр мӕ стыр мӕнӕ нӕ горӕты, нӕ республикӕйы. Ӕмӕ ахӕм мӕнӕ мӕнӕ системӕ куыд фӕзӕгъынц, нӕ цӕмӕй мачи аирвӕза ӕмӕ цӕмӕй скъоладзаутӕн се ппӕтӕн дӕр уа уыцы уавӕр, хъӕуы цӕры, хохы цӕры, горӕты цӕры, се ппӕтӕн дӕр уыдзӕн иухуызон уавӕр ӕмӕ се ппӕт дӕр уыцы лагерьты архайдзысты. Мӕ уыцы уынаффӕ рахастам, ӕртӕккӕ проекттӕ цӕттӕ сты ӕмӕ тагъд рӕстӕджы а-дыууӕ-ӕртӕ боны хъуамӕ банымайой, йӕ сметӕ цас уыдзӕн, уый, ӕмӕ цӕудзыстӕм та нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ ӕмӕ уӕд бауынаффӕ кӕндзыстӕм. Фӕлӕ Хуыцауы фӕндӕй хъуамӕ ацы аз райдайӕм аразын. 2002 азы ДОСААФ йӕ размӕ цавӕр хӕстӕ ӕвӕры? Хӕстӕ нӕм сты бирӕ, куыд ӕмбӕлы, хъахъхъӕнынады министрад бафӕдзӕхста нын, цӕмӕй бацӕттӕ кӕнӕм 230 шофыры ӕфсадмӕ сӕ хъуамӕ бацӕттӕ кӕнӕм, хъуамӕ бацӕттӕ кӕнӕм 30 лӕппуйы десантмӕ. Стӕй ма уымӕй фӕстӕмӕ алы бон дӕр хъуамӕ мах кусӕм фӕсивӕдимӕ, кӕцытӕ сомбоны хъуамӕ махмӕ ӕрбацӕуой ӕмӕ махмӕ сахуыр кӕной. Ӕмӕ цӕмӕй махмӕ ӕрбацӕуой ӕндӕр зондимӕ, уый тыххӕй мах ӕй бамбӕрстам, нӕхӕдӕг скъола, скъолатӕм ӕнхъӕлмӕ нӕ кӕсдзыстӕм, цӕмӕй чидӕр кӕмдӕр йӕ зонд аива, фӕлӕ хъуамӕ нӕхӕдӕг бацӕуӕм скъолатӕм, ӕмӕ нӕхӕдӕг хъуамӕ семӕ иумӕ кусын райдайӕм, цӕмӕй уыцы скъоладзаутӕ 10 8 аздзыдӕй дӕр райдайой змӕлын ӕмӕ цалынмӕ сыл уыцы карӕнмӕ бахӕццӕ уой, мӕнӕ ӕфсадмӕ цӕуӕн карӕнмӕ, уӕд сӕхи сӕхӕдӕг хъуамӕ бацагурой, мах сӕхӕдӕг хъуамӕ бафӕрсой, ӕмӕ цы дӕсныйад уӕм и, мӕ мамӕ сахуыр кӕнут, зӕгъгӕ. Ӕртӕккӕ ӕндӕр ситуаци ӕндӕрхуызон у. Мах цы мах сын лӕгъстӕ кӕнӕм, мах сӕ алы районты ӕмбырд кӕнӕм, мӕ сӕ тыххӕй фыдӕй сӕмбырд кӕнӕм, мӕ сӕ тыххӕй фыдӕй арвитӕм. Уый у, уый раст нӕу, мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ уыцы хъуыддаг мах хъуамӕ аивӕм. Нӕ фыдӕлтӕ уыдысты хъӕбатыр, фӕлӕ нӕ фыдӕлтӕй кӕд ермӕ ӕппӕлдзыстӕм мах, мах дӕр хъуамӕ уыцы ӕгъдау уыдонӕй рахӕссӕм ӕмӕ дарддӕр ахӕссӕм. Бузныг, Барис, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай, Стаман нӕ телеуынынадмӕ кӕсджыты зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕ студийы уазӕг уыд ДОСААФ-ы цӕгатирыстойнаг хайады сӕргълӕууӕг Хъантемыраты Барис. Ныхас кодтам, фӕсивӕды патриотон хъомылады куыст куыд цӕуы, ууыл.